Ayo. Mayong buntag. Ma'am, diri ilan ni Sir Pukita? Sir Harold? Buntag tay. Mi tayo, mag-deliver may similya sa tilapia. I-order ni Sir Harold. Na siya, ma'am? Tilapia daw. Dapawan pa? Patod raman sa amo, sir. Kasi may nagparang. Si sir daw nagtawag. Ipatod rin po sa among boss. Kasi may order na ka. Sir, may buntag. Kasi Sir Harold, sir. Magatod na itong similya sa tilapia nga gi-order. Sa Kidapawan. Isugo ra ba mi, sir? Ipatod raman sa amo, Bali, 5,000. Appeal delivery. Daghan kaayo. Wala. Pero ikaw ni sir. Ikaw ni sir, Harold Pukita Binabida. Dari man, Care off man sa balay ni Chupilo Pukita. Tama? Wala pa biya siya bayri. Adi man may kuan unta niya. Sugo raman gud mi sir kay naga-forwarder man gud mi. Gisugo ra mi ba? Naipahatod. Patanaw na lang namo sa imo sir. Oo. Dali sir. Ani. Basta sa diin gikan sir basta gisugo ra pud mi ba? Aliyog ko sir. Okay, sir. Surprise! Happy birthday! Joke lang, sir, Dire ka, sir. Ay, joke lang ang tilapia. Sir, pila yung edad ka ron? 37. 37 pieces, 50 peso bills for your 37th birthday. Kabalo ka, sir, kung kinsa nagpadala? Sige, ganito lang, sir. Ganito lang. Ay, nasa yung mensahe para sa imuha. Basahon ako. To the dearest man I ever had. Happy 37th birthday, gang. Wishing you all the best. Thank you for loving me the way you are. On your birthday, I wish that God bless you with all that your sweet heart desire. I'm really lucky that I found love from someone like you. My simple message is for a simple husband who always there for me. You know how much I love you, gang. Thank you for being a good, caring, loving, and understanding husband. I wish that may God bless you a long, long life. And I wish you stay healthy and faithful husband. And I hope you enjoy your day. Bisan wala ta nag-uban. Basta you are always in my heart. Stay blessed and humble as always. God bless you. I'm so blessed to have you in my life. Again, happy birthday, gang. Pasensya na, wala ta kag-inform because I know na dili jud ka gusto handaan. I hope magustuhan nimo ang simple na surprise. Peace. I love you every day. From your loving wife, Grace. Si Ma'am Grace mo din yung anak, sir? Isa ra ka buok? Oh, hi kay mama. Mag-hi kay mama dito, makita ni mama. Hi kay mama. Oh, sir, happy birthday. Unsay imong maingon kay ma'am? Salamat tayo kagay na. Surprise sa ko, ayo ko nagtuon. Wala tayo ko kay. Wa ko nag-order og isda. Oo. Wala surprise jud. Oo. Terry Ice jud si sir ba? Na happy jud ka sir sa gipadala ni ma'am sa imuha. Wa jud ka nagdahom? Oo. Sige. Kantahan ka na mo sir og happy birthday.
Kantahan si Papa, happy birthday lang ga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sir, ang sa imong wish sa imong birthday karon? Wish na ko nga magpamong edad. Mga kalami o sige no. Kaya pang edad. Mayong panglawas ng permino? Lawas na rin eh. Ya, unta makabakasyon pud si ma'am no? Layo ta. Iwala lang, trust lang yun. Sige sir, yung pang kandila. Yehey! Happy birthday! Tay, anak ni mo? Basig na kay unsa imong maingon sa imong anak sa iyang birthday karon? Surprise ba? Wala na tay? Si nanay, asan naman si nanay? Nay, ikaw daw. Nay, unsa imong wish sa imong anak nay? Sige luto nimo dra sir. Wa pa may galuto lagi kay wa may gahanda unta ba? Meron jud ta kayo. Sige. Sir, ang last nimo nga masulti kay ma'am. Salamat kasi mo pa surprise kang nya. Wa jud ko magtuo na nali surprise mo abot karon. Na kuyawan jud ko kay wa ko ka-order og. Sir, gisugo ron mi ni ma'am sir. Prank ra to. Happy sir, happy? Salamat kayo kay happy jud. Happy birthday jud kayo. Wow. Okay, wala na si nanay. Wow. Wala si nanay? Mama. Nay, ali, nay. Nay, wish nimo sa imong anak, nay. Sa iyang birthday karon. Ako i-wish lang sa akong anak si Harold. Anang taga siya may panglawas sa Ginoo kanunay o ano na papalit na ako anak o magpapalit na. Okay. Sige. Sir, happy birthday. Kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Tama lagi nakita na mi ani ba? Nalipay mi sir nga sa imong 37th birthday nakaabot mi diri karon sa Binabida. Okay, happy birthday kaayo. Opo, palakpakan nato si sir. Happy birthday. Dito.